Wah happen, mama? Wah fi happen? Yuh go pon road tonight? Of course, yuh know Clarks dem. Mi woulda waan go pon di road, yuh know, but mi hate fi lef mi sister alone inna di house, yuh know. Carry pickney come. Weh yuh mean yuh nuh waan carry him come pon di road? A big enough gyal weh can come pon di road. So carry him come and mek him have fun too like a we. Careful, sister. All yuh head fi yuh head must be sick, no shit. Weh mi a carry my sister go? Carry girl come mek di girl have fun. Weh yuh a lef him yah fah? My sister well focus inna college. So mi go a di road go do beat out miself a night time, get likkle money fi mek ends meet, fi mek mi sister go a college and work. Mi nah carry go pon road go broke out inna certain something weh mi do. 'Cause not even mi nuh proud a weh mi do sometime. Yuh must be mad. Carry him come and mek him learn di trade too. Mek him learn how fi mek money too so him can go a college. No shame deh inna it, everybody a do it now. Most woman a do it. Anybody waan do it, do it. Mek we do it. Not fi mi sister. Shaka Berry, mi a yuh friend long enough, yuh know. And nuh mek because a mi one sister weh mi have weh mama dead lef, yuh know. Mek because a mi one sister mi a fall out, yuh know. 'Cause mi nuh ramp when it come to my sister, yuh know. And yuh a tek dis a ting fi joke, yuh know, yuh a pass yuh place now. Mi seh mi nah carry him go pon no road, Shaka Berry. Next ting, sitten go do him. And when mi a go do if sitten do him? When yuh gone bout yuh business, yuh know, 'cause one time mi see yuh, yuh know, when yuh fi go a road, yuh know, mi hardly see yuh come yah. When yuh gone bout yuh business, who mi have lef? Mi one sister, she fi come tek mi outta dis. Mi nah join none a dem a sitten yah. Alright then, since yuh seh yuh nuh waan carry her, instead a fi leave her inna house she alone, mek she accompany wi. Dat more better. When a fi leave her one inna yuh house, yuh nuh know wah can happen when yuh lef him yah. Dat a true. If a dat be di case, then mi wi carry her. But nuh come tell mi bout seh mi and mi sister fi do di same work, 'cause mi wi disrespect yuh. Ker! Yeah. Come here. Yuh a call mi fi yuh sister? Mek him come now. Must fi yuh sister. Wah happen? Wah gwaan? Wah happen? Wah gwaan? Well, yuh sister and mi a go pon di road tonight and wi plan fi carry yuh. Yuh could mek mi tell her. So tell her nuh. Yuh see, two time a run now, mi nuh waan lef yuh alone inna di place, so mi seh better mi carry yuh wid mi. So yuh go just come accompany mi, mi buy two soft juice and something, and yuh gwaan easy back till yuh ready fi come home, yuh hear? So wah mi a go wear? Yuh can wear dat deh, man. Yuh can wear weh yuh have on and fix di slippers, yuh hear? Alright. Weh yuh do, mi a keep on da short yah and just change mi blouse. So wi a go ready and then wi go pon di road, yuh hear? Alright. So gwaan back round deh so go siddung. Yeah. Shaka Berry, a mi sister. So when yuh go pon di road, if yuh see seh mi busy or mi gone somewhere wid a one link, watch outta yuh head back and watch mi sister good, 'cause a yuh a mek mi go wid him. Stop worry, worry yuhself. A di under mi control everything deh. Alright then, mi go put on one something. Mi go ready, 'cause mi nah fi waste no time. Alright. Put on one blouse. Yuh alright, mama? Yeah, yeah. What kind of show dis a, tea room? Oh, so wah mi a seh is, yuh know a night time yuh see mi and yuh sister go a road, right? Yuh know wah wi go a road go do? Yuh know seh mi nuh know though, but mi always a wonder. And mi waan ask nuh, but mi fraid bad. Alright, mek mi tell yuh how it go. So yuh see when wi go a road, wi have wi special clients dem weh dem book wi from early. Sometime dem nuh book wi, haffi go a road and tan up how long. Sometime wi go a road, wi get all five man. And wi sleep wid di man, wi get wi likkle money. Nuh bother seh nothing, because a it mek I got, a it send I go a primary school, a it send I through high school, a it send I go a college, and a it a go mek yuh done college. Mi never know seh a dem deh something nah do, yuh know. So, nuh bother beat up yuhself or a wonder and seh nothing bout yuh sister, because di reason why she nuh tell yuh nothing a because she a try fi protect yuh, and she nuh waan wah happen to she happen to yuh, 'cause she always have inna her head seh yuh a likkle pickney, and she nuh waan yuh reach certain place weh she cyaan talk to yuh. Yuh understand? So that's why she always a try fi mek yuh do di right ting. So she a try fi go out there fi protect yuh. Mi haffi go start tek in mi book even more, 'cause mi never know seh a dem a something yah she a go through just fi send mi go a college. Yeah, she always want, she always a seh she just waan know seh yuh happy, so she can happy. Dat a always a inna her head, she nah stop seh it. Mi know seh it nuh easy, yuh know. Nuh easy. Look, and dis man love abuse woman too. Exactly, and look again. Dis world nuh easy because Yuh out deh, yuh sister a very brilliant, I'm not gonna deny. She have har subject dem, but she a try hard fi get a work and she cyaan get a work. She go a college like yuh, but she cyaan get a work. So she haffi go out deh, she haffi find another way, and she find another way. And be honest, yuh nuh happy? She nuh mek yuh out a nothing, yuh short a nothing? Nuh short a nothing, but now dat mi hear dat, mi nuh happy again. Mi know, but weh yuh haffi do, a just tek di likkle time and process it. Cause one day everything soon be alright. So, no need fi beat up yuhself. A dat mi a tell yuh still. She soon come look fi yuh, so nuh mek she know seh mi tell yuh nothing. Mi a go get ready, so when yuh done eat, yuh fresh up yuhself and come down. Alright. Hey, sis. Hey, Chris, look, I want party. You know, mi never done such a party. Keep calm, keep calm. Shaka Berry, yuh done know yuh things already. Mek sure yuh watch mi sister. Yeah. Yuh alright? Yeah, so weh wi a go now? Yuh a carry back home? No, mi a go see if mi can get something fi drink. Weh yuh want fi drink? Yuh know seh rum cream, yuh like? Rum cream, still. So yuh a drink rum cream? Alright, mi a see if mi can get somebody fi buy mi one rum cream. So a man deh so. But mi want pee pee so. Hey, gwaan van go deh so, go down deh so. Gwaan behind di van go pee pee and come back fast. Alright, alright. Yo, go on, girl. Oh God. Shaka. Come back already, man. Yuh know seh mi feel like mi waan go in yah now, cause mi mek a money weh mi sister can use fi pay har lunch money. So yuh know seh a go dat mi come fah. Yeah, okay then. Yo, so, go in. Weh mi sister deh? Mi raatid. Mi not even remember seh him gone pee pee. Him deh down deh so, man. Right down deh so weh yuh. Yuh know, mi cyaan bother though. Come, and mi tell yuh fi watch mi sister, yuh know. Him seh a pee pee, him seh him gone pee pee. Shaka Berry, weh mi sister deh? Mi nuh know weh. Mi a come from up deh and mi nuh see no sign a Kerry, no. But weh him coulda gone? Shaka Berry. Mi tell him fi come down yah so. Shaka Berry. Weh mi sister deh? Shaka, weh mi sister? Mi nuh know. Him seh him a come, mi seh him a come pee pee. A down yah so mi send him and mi turn up right up deh so, so weh him fi gone? No, come, come, come. Cause I must be joking this. I must be joking already. Ker! Joking this. Ker! Yuh see wah mi tell yuh? Mi tell yuh seh nuh cyaan mek yuh sister gone a road. Mi tell yuh seh nuh cyaan mek mi sister gone a road. Shaka Berry, weh mi sister deh? A yuh mi lef mi sister wid. Him seh him a pee pee, mi seh gwaan go pee pee, and now mi nuh see him come back. Shaka Berry, weh mi sister deh? Shaka Berry, a yuh mi lef mi sister wid. Yeah, mi leave. Shaka Berry, a fi yuh fault, but mi listen to yuh fault. Yuh sister seh him gone pee pee. Mi tell him fi him gone, and now mi nuh see him come back. Weh yuh a kill up yuhself? I'm big enough, yuh know. Yuh see, mi tell yuh, mi tell yuh seh don't mek mi carry mi sister round and yuh mek mi carry Shaka Berry, come out. Girl, calm down. Come out of mi house. So him gone, him gone to Come out of mi house, yeah. Come out. Alright. Come out. Alright. Girl. Girl, stop gwaan so. Girl. Yeah, mommy. Shaka Berry, come out. Come out of mi house. Sit down. Mi a tell yuh seh a big thing. So him gone wid him friend go so gone somewhere. Yuh know dem young girl a stay. Mi promise mi mother before she dead, so mi a go mek her proud. Mi miss mi though. Mi one sister. Calm down, girl. Calm down. Weh yuh phone? Mek mi call. But nuh mek no sense to call. Mi a phone, mi a call di police. Nuh mek no sense, 'cause it nuh reach 24 hour yet, and dem won't tell us it nuh reach 24 hour. Mi a still try. But weh she coulda deh? She seh to mi seh she shop, mi a go pee pee. Mi seh, "Alright, gwaan." All now yuh nuh come back. Hello. Alright, yuh sit there. Good night. Calling to file a missing person report. Yes. My sister, Kerry-Ann Blake, went on the road since night and she hasn't came back with me. I can't find her. Yuh see, same thing. Dem a seh nuh reach 24 hour yet. So I have to wait 24 hours? But how she don't come back? A go come back. Mi have a strong feeling seh it soon come. Yuh see, mi haffi wait. Yeah, no, don't worry, mi, as mi seh, mi have a strong feeling seh it soon come back. Don't worry yuhself. Mi a go pon di road go see if mi can ask somebody seh mi see her. Mi soon come. Alright. Can't believe yuh want mek mi carry out mi sister.